Malawi Today. Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumamawa. This is Comrade Ntanyiwa. Kumamawa kuno ndibwera mokwiya mundikhululukire. Kumamawa kuno ndibwera mokwiya chifukwa cha mmene zipani zotsutsa mukuchitira machitidwe anu. Ndibwera mokwiya chifukwa chonoti ine amandituma ndi amalawi komanso ine ndimayimira amalawi. Ngati ndimalengeza nkhanga zaona zimene ndimalengeza zimachoka kwa amalawi eni amene ali m'maderamo amandiyimbira telefoni nde amandiuza Comrade Ntanyiwa, kuno kwachitika chakuti, kuno kwagwa chakuti. Ndene ndimakhala chotengera ndikuaziwisa anthu ena amene asakudziwa, chifukwa anthu ena amadabwa kunena kuti kodi iyeyi akuzitenga kuti. Through kafukufuku wanga komanso mothandizikira ndi anthu ena akufuna kwabwino amabwera ndikutipasira ma information. Tisamaone ngati tikamakhala ndi zonse zimene zikuchitika mziko mwathu anthu akusangalasidwa nazo. Pali ma MP ena zimene zikuchitika mziko sakusangalasidwa nazo, pali ma MP ena akusangalasidwa nazo chifukwa chonoti akuchita benefit. So kumamawa kuno ndibwera ndikamkwiyo pang'ono komanso ndibwera ndikushauta chifukwa ndifuna ndayankhulire amalawi. Nde pali mkulu wina ndibwera ndi programu inanso lerolo ndifuna ndikhale nanu pafupifupi ma programu 3 4. Ndibweranso ndi programu ina nditayankhula nkhani yokhuzana ndi ndalama zimene zasowa kuchoka kumakanjira. Nde pabwera wina wake wayankhula akuoneka ngati ndiwochenjera, nde ameneyi ndikumugugulaso naye ndifuna ndimpeze who is this person, amakhala kuti, amachita chani, kodi mavuto ake ndi ati, kutiso amalawi mwaziwe. Nkhani ili apa ndionena kuti ndalama zakumakanjira zinasowa. Whether we like or not, kamuti aku airport ndi mboni, aku jena, aku state house ndi mboni. Koma nkhani ndionena kuti ndalama zimene zinakatengedwa ku Saudi Arabia kumene zili sizikuziwika. Olo inuyo amene dzulo munali chotengera cha munthu wina anakutumani kuti ndiyankhulireni kuti tikufunseni kunena kuti ndalama zakumangochi zili kuti simuyanga. Mwina akupasaniso nanu ndalama nde anthu akumakongochi kumakanjira andituma kuti Comrade Ntanyiwa utifunsire mkulu amene yamayankhulayi kunena kuti ndalama zathu zakumakanjira za nsewu zili kuti, chifukwa sona yayankhula msewu wakumakanjira unapangidwa pamene kumakanjira anthu tikadavutika. So tikabwera kuyankhula zimenezo ena mukupanga nkhani yakumakanjira yakhala ikuyankhulidwa kwa nthawi yayitali simunatuluketu. Koma Comrade Ntanyiwa chifukwa wangobwera ndikungonena kuti kumeneku kunali shehe akuti Muhammad Saidi, nde anthu ena mukutuluka ndikuyamba tsopano kwayankhulira Muhammad Saidi aja. Nde ine sinimacheza ndikugugulani ndikupezani amene mmayankhulaja, nde anthuso ndawuza amalawi kunena kuti uyu wanyenga mkazi wa mwini wake wiki yatha. Wapadzala wapatsindwi anaulusa wapadzala. Asilamu kapena chipembedzo cha Chisilamu
tisachitenge kukhala chipembedzo chonena kuti anthu enafe tiziwolokerapo tizipeza zofuna zathu. No. Chisilamu ndi chipembedzo chimene Muhammad anatisiyira. Muhammad mtumiki, Isa mtumiki anatisiyira. Lero anthu ena mufuna muzigwiritsa ntchito zipembedzo mu njira zolakwika kumapeza zokhutitsa mimba zanu ndi mabanja anu. So ife tili pano kunena chilungamo chifukwa olo Koraniyo olo Baibulo imatiuza zoti tiyenereka kuwauza anthu chilungamo, tisaduse chilungamo. Tauze anthu zoona zenizeni, osati anthu azinamizidwa. Korani imatiphunzitsa za mtendere, Islam imatiphunzitsa za mtendere. Ndi chifukwa chake timanena kuti salamu alaikum, Ambuye akhale nanu. Timapereka moni wa mtendere, koma tikunena kuti salamu alaikum sitikupanga za mtendere zimene Ambuye Yesu Khristu kapena kuti Isa anatisiyira. Alikodi comrade ndinu kodi shehe? Wallahu akbar. Mulungu ndi wamkulu. Chipembedzo cha Chisilamu ndi chipembedzo cha Chikristu si zipembedzo zosiyana. Chimene tingakuuzeni ife amene timawerenga timadziwa zonena kuti Yesu Khristu anabwera pa dziko lapansi kuzatumikira. Muhammad anabwera pa dziko lapansi kuzatumikira, ndipo anatisiyira malamulo onoti tisatire, koma anthu sitimasatira. Ndi chifukwa chake musona muja muli boza limene mu Korani likulesedwa, boza limene mu Bible likulesedwa. When you go in the Bible, tikapita ku Exodus 20 tikapeza zonena kuti usaname ndi chimo, koma anthu tikufuna tizinama ndi cholinga chonoti tipeze zosowa zathu, koma musazipezere pa ife anthu osowa. Hallelujah. That's me. Chigawo cha kumamawa Amalawi ndabwera chifukwa cha zinthu ziwiri zitatu zimene ndikufuna ndigawane nanu, komanso ndili okumva chisoni ndi dziko langa la Malawi. Chigawo cha kumamawa kuno tonse tamva kunena kuti a president a dziko lino akhala akucheza ndi anthu, akucheza ndi achinyamata osachepera zaka 30. Ataona kuti alakwisa atulusa sona imene ili yabodza, nde akuti akufuna kucheza ndi achinyamata. Ndiyeno ndinali ma Facebook kuona ma comment amene anthu ena a comment achinyamata, ndipo pali wina wakuzomba akunena kuti Lazaro wa m'Baibulo akanakhala kuti Lazaro wake ndi uyuyu tili naye leroyi, Ambuye Yesu sakanamuukitsa. Lazaro wa m'Baibulo amene anaukitsidwa ndi Ambuye Yesu akanakhala kuti Lazaro amene uja anali wa maboza, akuti ali ndi chikhulupiriro kunena kuti Yesu Khristu sakanataya nthawi yake kumususa munthu wa maboza ameneyi. Nde wina kuchokera kuthyolo akunena kuti tizikambirana chani, watinamiza kale musona yakoyo. Ife achinyamata ukutifuna kuti tizikambirana chani poti watinamiza. Nde wina ku Karonga akuti mukamaja ndi kumakhuta vuto simaliona. Ndipo usayerekeze kubwera ku town hall
khomo lolowera uzaliona koma khomo lotulukira suzaliona kusakhala ngati kuchilima foundation lolowa uzaliona koma lotulukira suzaliona usatitenge ifa chinyamata ngati ndisopepera kuchisumulu akuti koma a president muli ndi nzeru mmene amalawi akuvutikira mungakhaleso ndi mphamvu zomakacheza ndi anthu omwe ali ndi njala nanga zathu akublantyre akuti chani kublantyre akuti abakiri muluzi akuti chani kodi akublantyre yawo wakublantyre akuti nyamata wakublantyre wa zaka 20 akuti abakiri muluzi tamuimbirani foni chakwera mumuze kuti abwana zinthu zakuvutani musakakamize vomerezani achinyamatawa mapeto ake azingokutukwanani kuchikwawa akuti a president tisikacheza zichani bwanji osamangocheza ndi akazano amene munalandira pachopereka kuchali chiwo koma achinyamata bwinoto achinyamata wina kuti koda president olokuchezako tikayambira pati mukufuna tizikakununkhitsani sina sambe yetu chifukwa sopo wadula inde nkhani yona iyi nde wina wakunkhotakota kuti unamba wacheza ndife liti awotu ndi maganizo achinyamata amene mukupemphedwa amene akupemphedwa kuti akakhale kumeneko. So ine ntakhala president ndofunika ndipange zinthu mosamala. Message yomaliza akuti koda president bwanji osangopita kumakacheza ndi nduna imene mwangoipasa unduna posachedwa amene ali abweziranu a Patricia Nangozo Kainga. Kamatu pa Facebook pande zilipo. Chikao cha kumama wa Limpopo FM Amalawi. Programu imene ya nkanga zaona kumama kuno akutipasira ndi aja Mr. Perfect Furniture and Usostere. Amenewa Mr. Perfect Furniture akupezeka ku Cosmo City. Address yao ndi 4354 South African Drive mwapeza ku Cosmo City. Amene wawa ntchito imene amaigwira kwambiri ndi yokonza mipando ya galimoto komanso roofing ya galimoto, ma headboard, mipando ya galimoto komanso mipando ya mnyumba komanso ma dining rooms chair, mipando ya ma lounge suite komanso mipando ya office. Aini yake ndi a Michael Perfect amene mukhoza kwaimbira mukafuna kwapeza mwaimbire pa 07829397752. ndikuti aini yake a Perfect Furniture ndi Mr. Michael amene munga apeze pa 07829397752 kapena mukhoza kuimbira ngono wao pa 0782197 824 ndipo
so abwera kuzatenga mipando yanu imene mukufuna kuti ikonzedweyo, komanso akayimaliza kuikonza akunyamulirani azakuusireni. Nde inu nonse amene muli ku South Africa, mu Johannesburg, ka muli ku Pretoria, ka muli ku Rustenburg, ngati muli ndi mavuto a mipando ya galimoto mwanu, ka galimoto yanu sili bwino, ka headboard ya galimoto yanu inasosoka, ma dining rooms, masofa, mipando yonse, tiyeni tapeze amenewa a Mr. Perfect kuti atikonzere. Nda amene tu akutipasira programu ya kumamawa kuno pa Limpopo FM. Amalawi takhala tikuyankhula nkhani yokhuzana ndi age limit. Ku parliament chimene chachitika ndicho noti kukubwera constitutional amendment bill. Constitution amendment chimene apanga aboma atadziwa kunena kuti anthu azindikira kunena kuti agape khombe ndamene akupitisa bill imeneyi ku parliament. Chimene apanga kukubwera bill imeneyi cholinga yasokoneze amalawi akumudzi. Utenga wanga ndilonena kuti tonse amene tili amphawi, tonse amene tikufuna kuti dziko lisinthe, we need to come together and we need to fight kuti tichifightire chinthu chimene chichi. Ngati tichichita fight, amalawi tizakhala mazunzo kuchokera lero mpaka kalekale, chifukwa chonena kuti zasimikizirika ndipo pali maumboni onena kuti aphungu aboma, aphungu otsutsa boma, point of collection, aphungu otsutsa boma ochuluka. Ndikuyankhula pano apasidwa ndalama ndipo kwatuluka ndalama zokwana 2 biliyoni zimene akupasidwa aphungu otsutsa, aphungu aku UDF, aphungu aku DPP, aphungu kanda aku PP, koma chipani chimene chili chotsutsa aphungu ochuluka amene apasidwa ndalama. So bill ya age limit ikubwera koma munjira ina kumene kuku kuli conflict resolution bill. Nde mu conflict resolution bill mene mumu mkatimo muli bill ya age limit. Mundivese bwino mkati mwa conflict resolution bill mene momo mwaikidwa age limit. Ndiye nkhani akuibweresa ndi a Judge Nzikamanda, akuluakuluwa agwirizana kunena kuti nkhani yokhuzana ndi ma conflict momo kuti azikamba kuma district akubwera ndi nkhani yonena kuti nkhani imeneyi azikamba ndi majaji. So akuitenga nkhani kuibweresa ku parliament kupyolera mwa a Judge Nzikamanda. Nde kukubwera bill kumene constitution amendment imene mkati mwa muli conflict resolution bill. Mkati mwa conflict resolution bill muli nkhani ya age limit. Nde chimene apanga aboma atenga ndrama ndikupereka kwa ma MP azipani zotsutsa. Ndicho linga chonena kuti siku limene bill imene izalowe ambiri sazapezeka. Mwachisanzo kwaperekedwa ndrama chifukwa cha Bloodfageni Sona imene yachitika,
ma MP azipani zotsutsa apasidwa ndrama kuti azienda ndi ma minister paja kuchokera mawa loweruka ma MP onse nduna za boma zikhala zikupita mmaboma mmene tanamizidwa kuti mwachitika chitukuko kuti azikalongosola za chitukuko zimene zija ndiye chimene agwirizana azienda ndi ma MP azipani zotsutsa ndicho linga chonena kuti conflict resolution bill imene ikamazabwera ku nyumba ya malamulo muzakhale anthu ochepa. That's why ku nyumba ya malamulo pano mukuonako anthu ochepa, anthu ena sakupitako. Ndi chifukwa chonena kuti anthu aja apasidwa ndrama kuti asamakalowe. Ndicho linga chonena kuti bill imeneyi ikalowesedwa ichite pass. Apitwa Mutharika, muli ndi anthu amene inuyo mukamakhala mmati anthu wandikugwira nawo ntchito, koma anthu aja mmati mukasiyana nawo samakhala nanu chidwi. Ndipo Amalawi munamva achisale akunena pa msonkhano kunena kuti pali ma MP ena aku DPP tikudziwa mukugwira ntchito ndi chipani cholamula, achisale ajatu sana nami. Ine ndili ndi umboni, ndili ndi ma message MP wina wa DPP amamutumizira MP wina chifukwa chonoti amamuzuzula. Kodi zimene mmapanga zija ndizoona? Inuyo okhala achipani chotsutsa mungamapite nkumakatenga ma envelope ku nyumba kwa Richard Chimwendo Banda? Nde MP amayankha kunena kuti pepani sindizachitaso, mundikhululukire, I got evidence, ndipo ndili ndi ma message amenewa APM simunambe mwayankhulana nane chiyambireni. Mungu afusa anthu za nambala yanga amene ali nayo akupaseni. Mungu anena kuti hi Ntanyiwa, it's me APM, ndikupangirani forward ma message amenewo. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. It's very unfortunately tikamatenga kunena kuti awa ndazisogoleri athu, iwo akumatienda kumbali, ife takhulupirira koma iwo sakutikhulupirira. It's very unfortunately kunena kuti amchacha amene ali regional governor wa chigawo chakumwera akapezeka kunyumba kwa Richard Chimwendo Banda akukatenga makobiri kumene koko. It's very unfortunately chipani cha DPP chienda bwanji, inuyo ndamene muli atsogoleri achipani. That's why Richard Chimwendo Banda amanjanja mparliament chifukwa chonena kuti akudziwa kunena kuti ali ndi anyamata ake amene ali ku DPP amene amagwirisa ntchito. Muli bwanja Msowa amenenso inu munali chisanzo chabwino dzana pa Limpopo FM kumanena kuti anthu akumulanje bale anakukondani. Lero mukufuna mukakhumudwise anthu akumulanje bale Amsowa kupita kumakatenga ndrama kwa Richard Chimwendo Banda. Is it true? Who you want to fool? You guys, inu amene makonda chipani cha DPP tikamazuzula mmabwera ndikumati don't come inside our party what. Ifeyo ma activist cholinga chatu ndikuzuzula zonyasa zimene zikuchitika mkati mwa chipanimo kuti chipani chanu cha DPP cho chikhale chipani chabwino. Anthu akamachikonda asachikonde ndi nyasi.
tikamasuzula chipani cha UDF, anthu ochikonda chipani cha UDF achikonde ndi mtima wawo. Tikamasuzula chipani cha Ford, anthu achikonde chipani cha Ford ndi mtima wawo wonse. Anthu akamakonda chipani cha PP achikonde ndi mtima wonse. Charles Muhango is one of them. Kupita ukatenga ndrama kwa Richard Chimendo Banda. It's very unfortunately. Pamene mwana wanu Peter Mutharika akamakhala, ndili nda Charles Muhango, ndili ndi Amsowa Kumulanje Bale, ndili ndi Amchacha, a regional governor. Endi Amchacha mwafika paja pomauza anthu amene afuna kuyimira chipani cha DPP. Momoti mwasiye akapikisane wowina awine, woluza aluze kuma primary elections. Lero mkunena kuti ofuna kuyimirira ma primary election ayambe wapereka kaye ndrama, akupaseni inuyo ndrama. What is that? At DPP you need to have emergency meeting. We can't allow this kumachitika muzipani. Amene akuziwa kunena kuti watopa ndi chipani cha DPP atulukemo apita akalowe MCP. Amene akuziwa kunena kuti watopa mu MCP sakufuna kukhalamo achokemo apite ku chipani chimene akuchifuna. Osabwereza migwedegwede mukati mwa zipani. Watopa ndi chipani cha UDF atulukemo ayangane kolowera. It's your only right. Ndufulu anu kuchoka uko kupita uko. Kama topa mu PP choka limoni. Pita anu kuchipani kumene mkuona kuti ukuku ni mabosa angawa akandilandira. Lero ndifuna ndiyankhule kunena kuti chipani cha DPP kapena apita wa Mutharika, anthu amene akukukondani ndi anthu amene ali kumuzi. Anthu onse amene mwayandikana nawo samakukondani. Chimene amafuna azikunamizani, azikudyerani ndrama zanu. Anthu amene akukukondani apita wa Mutharika ndi anthu amene ali kumuzi. Mwina ndi ife amene tikukuwa, mwina ndi amene timaonesa chikondi. Atubere muluzi, anthu amene timakukondani ndi ife, anthu amene amanoti acha amadana nawo, ife ndi amene timakukondani. Anthu amene akumudzi amene amakukondani, koma anthu amene muli nawo samakukondani. Chimene afuna ndrama zanu muzapasa. Ali Comrade Mtanyo simukunama. Azisogoleriwa akumala kwisa ndi anthu amene ayandikira. That's why Lazarus Chakwera lero wabwera ndikutinamiza Sona. Anthu ake amene anamulembera Sona, Richard Chimendo Banda, Michael Lini Samba, Jesse Kabwira, Kenis Kalengoma, ampusisa Lazarus Chakwera. Lero akutukwanidwa ndani Lazarus Chakwera. Ndani akutchula zina lake la Kenis Kalengoma. No one. Dziko la Malawi lotembereredwa. Mtsogoleri wina aliyese amene timakhala naye anthu omuzungulira amamsambira mankhwala. That's why Ambobo anafika size yomaba ndrama briefcase ya president. Chifukwa chani amusambira mankhwala president sakudziwanso chimene akupanga. This is Comrade Tajwa pa Limpopo FM. Nda Malawi ndikunena chigawo cha kumama kuno kunena kuti a opposition nda amene atipwetekese ife anthu akumudzi. Panopa ndikuyankhula pano a opposition akugula nyumba ndibweratu ndikuti ndi mayina atu ama MP a opposition apa ndangoyambapo ndibwera ndi mayina. Ndipo ino atupere muluzi mukhumudwa kunena kuti uyu amene ndimamudalira ine uja uyu. Amai Joyce Banda mukhumudwa anthu wanu zimene kupanga ma MP anu. Lake enough ku afford
kulibe ma MP ochuluka, ma MP aonse perfect. Ndendi kusiwiseni kunena kuti budget imene kupangidwayi kwaikidwa ndrama zokwana 60 billion ku State House koka. 60 billion ku State House koka. Malo mwa 25 billion 27 billion koma budget hii kuli ndrama 60 billion. Ngati azichite trimu ndi chifukwa ndaulula ali comrade waionera pati ndaionera patali 60 billion ndrama zopita ku State House koka kazifuna zisipangako chani ndezina tizimenezi ayamba kugula nazo ma MP. Nde inu kumuziko tiyeni tisankhe munthu amene ife tamkonda ola chipani abwerese munthu ife sitikumufuna kuli bwino tikamvotere wa independent akhale ndi chipani zawonso. Pofuna kuwakumbukira Achilima ndifuna ndibwere ndi mwambiwo kulabwada umve chinapa amako kulabwada umve chinapa amako kapena baba ako pachisena timatero kulabwada umve chidaba baba ako ino a DPP ino a UDF ino a Ford ino a PP mukamaimbiriro amatelefoni tasiya nkhani ali mwambiwo matanauza chana comrade. Mwambiwo kuti ngati ukufuna kudziwa chimene chinapha mai yako kapena bambo ako tapita pamowa ukagule chipanda cha mowa ukhale pasi uzima nkhani tu ukaimva pamene popo. So inu anthu a opposition mmaimbiridwa matelefoni kuti musinidwe makutu koma simmafuna kutenga matelefoni mmakhala ndi maganizo noti uyu afuna kupempha uyu akufuna kupempha uyu akufuna kupempha uyu akufuna kupempha. Chimenecho ndi chimene chipweteke nzika za Malawi. Amalawi ndifuna kukuwuzani chikolo cha kumama kuno ngati tipwetekeke amalawi akumuzi ngati kugula thumba la chimanga lipitirire pa 100,000 ma opposition chifukwa alandira onse ndrama a opposition ochepa okha owerengeka amene asanalandire ndalama. Ndendi kuti age limit akubwera nayo ndi ajaji Nzikamanda munjira ina imene munthu wakumudzi azizangomva zonena kuti kunalowa age limit. Ndiye titani amalawi titani funso lipite kwa Malawi wina aliyense titani kuti tizipulumutse ma MP apasidwa ndalama akugula nyumba mulilongwepo. Nyumba ya malamulo ya dziko la Malawi yomvesa chisoni. Spika wa nyumba ya malamulo ali ndi anthu ake. Spika wa nyumba ya malamulo ali ndi anthu ake amene amafuna aziyankhula mu nyumba ya malamulomo nchifukwa chake Sulaimani akanena kuti ayankhule wamva akhale pansi akuti yankhulani. Anthu amene aja ndi anthu amene amapasidwa ndalama mwapaderadera kuti aziyankhula mu nyumba ya malamulo muja. Spika
wa nyumba ya malamulo ali ndi anthu akenso oti aziyankhula mmenemo enayi. Nchifukwa chake Amalawi timadabwa kunena kuti Eugene Chiloweneni mpaliamenti sitinamvepo akuyankhula, sangayankhule chifukwa spikayo ali ndi anthu ake anauzidwa nyumba ya malamulo uzimuzusa wakuti yosamamuzuse. Pali anthu ena aja ngati achina Ben Phiri, achina Sulaimana, anthu amene aja amazuka kuzukira makani, koma ena aja samazukira makani. Ndi ziwalo za Richard Chimwendo Banda. Richard Chimwendo Banda ali ndi anthu awo ku chipani cha DPP, ali ndi anthu awo ku chipani cha DPP cha UDF amene ali makazitape. Chikawo chakumama wandeti kuti pakuzindikira kuti wanena boza walitiapa achewa anatero walitiapa bola president wa dziko la Malawi lero akuti akukumana ndi achinyamata ena 100 apasidwa kaleso ndalama. Achinyamata ena apasidwa kale ndalama, ndepali achinyamata ena mukungotengeka kukapezeka kumaloko pamene azanu alandira ndalama kuti akamuyikire kumbuyo chakwera. What is stupid is it? Paulo,